Esta cascada se llama Río Lejos. Tiene un poco de agua, como muestra de agua, dura, auténticos lados de agua. La cascada lleva el nombre de la granja, que se encontraba en la cima de la montaña. La altura de la cascada es aproximadamente 400 metros. Me voy, vale, mami. Vale, Mami, que me voy. vale. Vale, vale. Es la cultura al aire. Claro, es una cascada, hija.